Kallid sõbrad, kallis perekond, tõesti rõõm on teile kõigile tere öelda, tere tulemast, mitte täna enda poolt, aga ikkagi tänaste peategelaste poolt, eelkõige täna Urmase ja Liisa poolt on teile rõõm tere öelda. Võtke istet, kui teil toolid on, pühkige pisarad ära, kui vajadus selle jaoks ja teie hingake sügavalt sisse ja välja. Unustage ära, et keegi siin üldse veel on, kuigi siin on kõige lähedasemad. Kõige lähedasemad sõbrad, kõige lähedasem perekond. Saan aru, Paul on kleidi selga vannud järel. Kõik on täiesti siin. Kallid sõbrad, kallis perekond, kõige selle põhjal, mille tunnistajad me oleme täna siin ühes koos olnud. On mu suuri meelisõigus ja au kuulutada nüüd need kaks kaunis noort inimest seaduslikuks abielupaariks, meheks ja naiseks. No Urmas, nüüd on sinu ülesanne suudelda oma abikaasat ja me saame lõpuks ometi plaksutada ja juubeldada kogu südamet. Sa olen abielu naine. Kõik peaks just kui olema nagu korralik ja tubli ja viks ja viisakas, aga... Ära unusta. Ära unusta ühte. Kümme, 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 kümme. Sulle edasmõttisteks aastateks. Saarema. Valias. Tugitoilid. Köök. Futsiburgerid. Pikali, pikali, pikali! Pikali, pikali, pikali! Palju õnne, Liisa Urmas! Palju õnne!